Ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕн фӕзынд фадат паддзахадон фӕлварӕнтӕм лӕвар цӕттӕ кӕнынӕн. Дзӕуджыхъӕуы паддзахадон думӕйы депутат Таймазты Артуры хъӕппӕрисӕй горӕты байгом уӕлӕмхасӕн ахуырады центр. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнджытӕ кусынц сывӕллӕттимӕ математикӕ, уырыссаг ӕмӕ англисаг ӕвзаг, историимӕ ӕхсӕнад-зонынадыл. Уыимӕ ма центры ис ирон ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. And now they can choose other forms of leisure activity. Ахӕм хуызы фарӕстӕм къласы сывӕллӕттӕ кусынц сӕ англисаг ӕвзаджы зонындзинӕдтӕ фӕхуыздӕр кӕныныл. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн цӕмӕй радтой, уый тыххӕй хъуамӕ хорз кӕсой, стӕй ма куыд ӕмбӕлы, афтӕ дзурой фӕсарӕйнаг ӕвзагыл. Уымӕн та сын ӕххуыс кӕнынц уӕлӕмхасӕн ахуырады центры. Not so long ago in Brittany, if you saw someone reading a newspaper, you could tell. Анастасия Мартыновайӕн англисаг ӕвзаг базонын у йе стырдӕр бӕллиц. Арӕх вӕййы фӕсарӕйнаг бӕстӕты, фӕнды йӕ тӕлмацгӕнӕг суӕвын. Ӕрвылбон йӕ зонындзинӕдтыл кусы цалдӕр сахаты. Ахӕм центры руаджы йын фадат фӕцис ӕвзагыл бӕстондӕрӕй бакусын. Я очень много путешествую. Арӕх абалц кӕнын фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕм. Цымыдисаг мӕм кӕсынц уыцы бӕстӕты цӕрӕг адӕмы культурӕ ӕмӕ ӕвзаг. Уыдтӕн Гуырдзыстоны ӕмӕ Германийы. Фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Чехи. Иннӕтӕй хицӕн кӕны йӕ рӕсугъддзинадӕй. Ацы центр кӕй байгом, уый мӕ бинонтӕн ӕхсызгон хабар у. Ам ахуыр кӕнгӕйӕ мӕ бон у фӕлварӕнтӕм хорз бацӕттӕ кӕнын. Центры ахуыр кӕнынц ӕххуысцух ӕмӕ бирӕсывӕллонджын бинонты сабитӕ. Ахуыргӕнджытимӕ фӕлварӕнтӕм сӕхи бацӕттӕ кӕнынц лӕвар. Ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дзы ӕнтыстджын куыстӕн ис. Суанг ма алы кабинет дӕр схуыдтой, англисаг ӕвзагыл цы бӕстӕты дзурынц, уыдоны нӕмттӕй – Канадӕ, Мальтӕ, Австрали ӕмӕ ӕндӕртӕ. Центры ахуыртӕ цӕуынц къуыри дыууӕ хатты. Канд фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл нӕ кусынц, фӕлӕ ма математикӕ, уырыссаг ӕвзаг, истори ӕмӕ ӕхсӕнад-зонынадыл дӕр. Ныртӕккӕ дзы ахуыр кӕнынц 60 адӕймаджы, фӕлӕ фидӕны ахуыргӕнинӕгты нымӕц 105 онг фӕфылдӕр уыдзӕн. Ну, занятия у нас проходят. Ахуыртӕ нӕм цӕуынц къуырисӕрӕй цыппӕрӕммӕ. Фарӕстӕм кълӕстӕ хицӕн бонты, дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕс кълӕстӕ дӕр хицӕнӕй. Кусӕм дыууӕ фӕлтӕрӕй. Алы урок дӕр цӕуы сахат, предметтӕй та алкӕцыдӕр къуыри вӕййы дыууӕ хатты. Паддзахадон фӕлварӕнмӕ цӕттӕ кӕнын ӕмӕ хъӕугӕ предметтӕй уӕлӕмхасӕн зонындзинӕдтӕ райсыны фадат сабитӕн фӕзынд Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артуры руаджы. Центр сарӕзтой йӕ хъӕппӕрисӕй. Самое главное для нас это Сӕйрагдӕр нын у ахуырад. Алы ныййарӕгӕн дӕр ахсджиаг у йӕ сывӕллонмӕ цӕмӕй хорз зонындзинӕдтӕ уа. Ӕхсызгон мын уыдзӕн, нӕ сывӕллӕттӕн куы баххуыс кӕнӕм уӕлӕмхасӕн ахуырад райсынӕн, уӕд. Хъуамӕ уӕндондӕрӕй ахизой фӕлварӕнтыл. Центры ма сарӕзтой ирон ӕвзаджы ахуыртӕ дӕр. Сты лӕвар. Ахуыры рӕстӕг сабиты зонындзинӕдтӕ бӕрӕг кӕндзысты тесттӕ ӕмӕ мониторингты руаджы. Хуасдзауты Алинӕ, Хъараты Маринӕ, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ.